La aerolínea Avianca anunció la cancelación de 8 vuelos desde y hacia Nueva York por la tormenta de nieve que afecta a una amplia zona de los Estados Unidos que se cree va a ser la peor desde 1870. La aerolínea debió cancelar los vuelos programados para operar este lunes 26 de enero desde Bogotá y San Salvador con destino al aeropuerto internacional John F. Kennedy, así como los respectivos regresos programados para el martes 27 de enero. La cancelación se dio ante el pronóstico del Servicio Meteorológico de Estados Unidos, que reportó una tormenta de nieve con ráfagas de viento que limitan la operación aérea sobre la zona norte del país. Los viajeros con reserva en los vuelos cancelados están siendo contactados desde el call center de la aerolínea en busca de opciones de reacomodación en otros vuelos de la compañía en las rutas afectadas. A los pasajeros por los cambios se les permitirá hacer el cambio de fecha de viaje sin cobro de penalidad.